dikkatimizi ve hissiyatımızı bu mesele ile, takva ile ve buradaki kurallar ile ve takvayı anlatan o müjdeleri veren ayetlerle çok sıkı bir şekilde sıkı fıkı olmalıyız. Bunları sık sık hatırlamalıyız. Bu mektubu var ya, ezberler gibi böyle zihnimizde canlı tutmalıyız. Bir haram, bir günah karşımıza çıktığı zaman hemen bu mektup ile karşısına çıkmalıyız. Beni bozan, benim kimyamı bozan ne diyor? Def-i mefasit. Bu takva olan, bu tahribat ve sefahet ve cazibedar hevesat zamanında. Arkadaşlar bunların hepsi şu anda zirve yapmış durumda. Bu tahribat var mı yok mu? Hem de nasıl? Eskiden bir günah işlemek için belki onlarca, yüzlerce kilometre uzağa gitmek gerekiyordu. Ben biliyorum çocukluğumda bizim memlekette birisi bir mesela diyelim ki içki içecekse şehrin dışına çıkardı. Kilometrelerce uzağa giderdi. Orada Allah muhafaza işte neyse o günah işlerdi. Şimdi günah sokağa, caddeye, masanın başına indi. Bakıyorsunuz cadde ve sokakta masaları indirmişler, içkili restoranlar. Milletin umumi geçtiği yerde adam orada içiyor. Utanmak, sıkılmak, edep, haya o da bir tarafa gitmiş. Şimdi bir yılbaşı geliyor. O rezaletlerin en çok işlenmiş olduğu bir gece. Suç gecede değil, suç işi bunları, bu haramları ve günahları işleyen insandadır. Suç gecede değil yani. Gecenin kendisi hayırsız bir gece değil yani. Siz o gece teheccüd kılsanız, siz o gece bir cüz Kur'an okusanız, siz o gece 100 defa tevbe istiğfar etseniz, 100 defa salavat getirseniz, bunlar size manen zevk verir mi vermez mi? Demek ki gecede suç yok. Suç bizde. Onun için o suçların en çok işlendiği o gecede ve daha doğrusu tahribatın, sefahetin, cazibedar hevesatın en bol işlendiği o gecede kendimizi ve çoluk çocuğumuzu muhafaza edeceğiz. Takva kalasına sığınacağız. Televizyonun düğmesine dokunmayacağız. Dokunmayacağız. Cep telefonunda haberlerde ne var ne yok merak etmeyeceğiz. Etmeyeceğiz. Etmeyeyim ya bir 24 saat merak etmeyeyim. Ne olacak ki yani? 12 saat merak etme. Ne olacak ki yani? Merak ettin de senelerdir sürekli haberlere bakıyorsun, ne anladın? Ahiret haberlerinden ne haberin var senin? 6666 ayet Rabbimizden gelen haberler. Bu haberlerin kaç tanesinden haberimiz var? Bu haberlerin kaç tanesini biliyoruz? Kaç tanesini biliyoruz? 6000 küsür ayet, 6666 ayet. Bu 6666 ayetin, haberin, Allah tarafından gelen haberin sahibi Allah, konuşan Allah, Kur'an-ı Hakim'i gönderen Allah, vahyin sahibi Allah, kendisine gönderilen elçi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, getiren Cebrail Aleyhisselam. Böyle kutsi kaynaklı bir haber, en güvenilir bir haber kaynağından ne kadar haberimiz var? Ne kadar haberimiz var? Ben öyle inanıyorum ki bu Kur'an-ı Hakim'i ve onun bu zamanda mühim bir dersi ve bu asrın fehmine bir dersi olan şu hakikatleri, Risale-i Nur'da işlenen şu hakikatleri böyle sıklıkla, güzelce kim okursa, ben, siz, Cenab-ı Hak inşallah nasip etsin hep beraber okursak ondan azami derecede istifade edeceğiz ve günahlara tenezzül etmeyeceğiz. Çünkü Allah ile irtibatımız kuvvetlenecek. İşte Risale-i Nur'ların bu zamanda çok rağbet görmesinin bir sebebi de Allah ile irtibatı kuvvetlendirmesidir. Rabbimizle irtibatımızı kuvvetlendiriyor. Hangi Risale'yi açsanız Allah ile irtibatı kuvvetlendirme dersi alıyorsunuz. İster Kader Risalesini okuyun, ister Haşr Risalesini okuyun, ister 4, 9, 21. sözler olan namaz ilgili bahisleri okuyun, ister 29. söz melaike ve ruh bahsini, haşir bahsini okuyun. Hangi bahsi okursanız okuyun, Allah ile irtibatı kuvvetlendirme dersiyle baş başasınız.
Onun için bütün risaleler bu manada bizim sürekli Allah ile kalbimizi, ruhumuzu, latifelerimizi böyle yakınlaştırma dersi. Cenab-ı Hak bütün cevarih ve cihazatımızı, letaif ve maneviyatımızı, akıl, fikir, kalp, ruh, hayal ve meraklarımızı rızasına müteveccih ve musahhar kılsın inşallah. Amin.